Laika daw 1, daw kaji 17 na. Karai Kasang gaw shi a hpang sum ai hte maren, shinggyim masha hpe hkawn hkam la wu ai. Shi a hpang sum ai hte maren, Karai Kasang gaw shi hpe hkawn la wu ai. Shinggyim lasha hte shinggyim numsha hpe shi hkawn la wu ai. Shawa Karai Kasang gaw shanhte shaman ya nna, Karai Kasang shanhte tsun ai gaw, nang kashu kasha shaprat nna, mayan maya wa mu, ga ning hpe jahkring nna dai hpe hkaw nga mu, lamu tara hte hta rawng ai nga ni a ntsa e mu, lunggu ta na ntsa maren e byen ai lu ni a ntsa e mu, ga ntsa e nsoi nsa rawng ai shamu shamawt chye ai kaw mahkra a ntsa e mu, ap nga mu, ngu ai. Chyeju kaba sai. Kawa masat laban nhtoi, laksan nhtoi re majaw, alak mi hku na dung let e, Karai Kasang hpe nawku daw jau lam rai nga ai, matut na sa shang sa wa ga. Dai ni kawa masat laban nhtoi hta e, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte n-gun jaw na, ga saw na, garan kachyan na hkawhkang lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Wa ngu na shaga na hkawhkang hpe jaw ya ai, Wa hpe jaw ya ai Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai. Dai ni du hkra ngai na matu share ninghkring langai hku na, nye a prat a shawng lam hta e tsap ya nga ai Awa hpe e grai chyeju dum ai ngu na ndai sha gaw na tsun yu hku re. Ngai ndai laman hkam ja lam n hkrak ai. Tsun yang, kaya hpa she re ai. Asak naw ram ai zawn san tim, hkum she abawng alang rai tim, lagaw lata lami lama ni grai marai machyi ai. N chyi n mu nga na hkam sha na n lu yup ai shana ni law law rai wa nga ai, ndai laman hkam ja lam n hkrak ai. Dai ni ngai kadai hpe grau dum a ta? Awa hpe grau dum ai. Hpa majaw, ngai kaji ten kaw na machyi ai, ndai zawn machyi ai. Ngai grai machyi na, shagup de nye lahput adawt la la re ai. Anu hte awa hpe n gwi jasu ai, kanau yan hpe n gwi jasu ai majaw, ngai grai ngai shagup de, but shagup de, lahput adawt la la re ai. Awa shi yup pyaw taw ai, rai timung, nye a machyi ai nsen, madai ai nsen hpe awa na ai. Ngai machyi ai majaw n lu yup nga ai, awa chye ai. Ngai hpe atsawm sha manat masawp na shayup ai. Nye a machyi mapret ai majaw, madai ai nsen hpe awa na ya ai. Nye a machyi ai, madai ai lam hpe e, awa shi a lata hte manat zim ya ai. N-gun jaw ga hte tsawra myit hte e, ngai hpe shayu ai nsen, dai ni du hkra nye a na kaw rawng nga ai, Wa hpe ngai chyeju dum ai. Grai yup mayu tim, kasha hpe tsawra ai majaw, ngai ban seng ja hpe tsawra ai majaw, aten jaw ya ai Wa hpe grai chyeju dum ai. Lam shagu, lam shagu, lam shagu a matu, Awa hpe chyeju dum ai lam, shawng taw de, ndai kaw na tsun yu re. Dai ni kawa masat laban nhtoi hta e, anhte kadai mung kadai tinang a kawa hpe bai myit dum nna e, bai myit dum nga shajang nga na hkrai sha re e, nkau mi kawa hpe chyeju dum ai hku na, shagrau ai hku na, kumhpa ni jaw ai. Nkau mi Facebook kaw e, tinang a kawa hpe shakawn shagrau ai laika ni mara ai, sumla ni mara ai. Dai ni anhte WCC ni mung, kawa ni hpe shakawn shagrau ai hku na, alak mi rai na, nawku daw jau na hpe anhte galaw nga ga ai. Program gaw yu dat yu shaloi, lamang hpring chyat rai nga ai. Shawoi na anhte nawku daw jau de, 12 jen gaw du hkra re. Rai timung, dai ni gaw masat laban laksan nhtoi re majaw, 1000 du hkra re. Ya 1000 htum hten sai, lawan dik ai hku na, jak sanat gap ai hku na, ngai dai ni mungga hpe rai majan na hku re. Lam magup hku na, kawa hpe e shagrau ai, hpa majaw shagrau ai, ye, anhte kadai mung kadai yaw shaga lam hpung na le. lang rai nga ai. Rai yang, anhte kawa ni, anhte a madu jan ni, anhte a ningrum ningtau jan, anhte a kashu kasha ni a shagrau ging ai kawa tai nga ga ai kun? Kawa lit hpe n la ai kawa zawn rai na, grai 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 matsan shayan re ai kawa wa mi tai nga ai kun? Gumhpraw jaw yang rai sai, gumhpraw tam jaw yang rai sai, ngu nna myit na nga ai kawa zawn rai na, grai matsan shayan re ai kawa tai nga ai kun? Anhte kawa tai nga ai ni tinang hkum tinang bai myit sawn dinglik yu ga. Dai ni tsawra ai kawa ni hpe e, ga saw mayu ai. Chyum laika mi hti lai malaw sai, Chyum laika hta lawm ai. Karai Kasang a mauhpa mauhpa hpan da ai lam ni hta alak mi re ai gaw shinggyim masha re. Dai majaw, Karai Kasang a hpang jaw da nga yang, Karai Kasang a hkrang bung sumla hte hpan da hkrum ai ni re majaw re. Hta sha n-ga na, mungkan hpe up na, shi hpan da mada ni hpe up hkang hparen na matu, lit mung naw jaw da ai. Dai majaw, tsawra ai wa ni, anhte gaw yu maya kawa n re ai. Karai Kasang a hkrang bung sumla ni she rai nga ai re. Kawa ngu ni ma, byin mayu shagu n byin ai, tai mayu shagu n tai ai. Kawa ngu ai aya ndai gaw Karai Kasang sha jaw ya lu ai. Karai Kasang sha jaw ya lu ai ndai aya hpe anhte ni manu shadan ra ai. Anu awa shangai ya na, ngai shinggan ga ntsa pra wa, ngai kaba wa na, asak ram na ngai kawa tai wa, ndai hku n re. Karai Kasang gaw shi a yaw shada lam hte hkrak hkrak rai nna, anhte hpe kawa ni hpe hpan da ai re. Anhte kawa ni gaw Karai Kasang a hkrang bung sumla ni re ngu hpe anhte myit dum ra nga ai. Kawa ngu ai aya jaw da sai, aya lu la sai hte maren gaw, ndai aya hte dingdan ai lam ni hpe galaw na matu lit ngu mu, anhte kawa ni lu saga ai. Lit rai kaba ai, Karai Kasang a hpan da ai lam hpe mungkan ga gaw shi up hkang hparen hparen na matu, Karai Kasang mung lit jaw da ai re. Hpagawn mara, hpagawn matsawn n mai tawn da ai. Ngai hpe Karai Kasang gaw kawa aya jaw da sai lu ngu na, myit kaba ni shang ai na, ana yu na matu n re ai. N hten n mat hkra, Karai Kasang a hpan da lam ni hpe n hten n mat hkra, rau nna makawp maga let e manu shadan lu na matu rai nga ai. Lit kaba ndai Karai Kasang anhte kawa na ni hpe jaw da sai hku re. Kawa ngu ai aya lu sai hte maren, lit la ra sai hku re. Dai ni hkyen da ai lam grai nga kaw na, nkau mi hpe sha tsun sa na re i. Karai jaw ai ndai sali wunli ni hpe kadai makawp maga na, kadai hkang zing na, anhte hpe Karai Kasang jaw da sai, kawa ni hpe Karai Kasang aya jaw da sai. Dai majaw gaw, kawa ni lit n la yang kadai lit la na, kawa ni n hkang yang kadai up hkang na. Dai hta e, Hkristan hpaji hte rai nna, Karai a mungga hte rai nna, kapyawn di na, ga saw mayu ai. Kawa ni hta e galaw ra lit ni grai law ai. Rai yang, dai kaw na langai mi, hpa baw ta, kaja ai kasi ningli madun na sharin mu, tinang a kashu kasha ni hpe. English ga yan lahkawng, kawa nga yang, kasha mung nga wa na n re. Kasha ngu ai n nga yang, kawa ngu ai mung nga na n re. Kasha hte kawa gaw galoi mung mahku, mara, matut, mahkai, makyit, mahkai rai nga ai lam re ai. Dai zawn zawn, anhte mung Karai Kasang a kasha ni re ai. Karai Kasang hte anhte gade ram ma mahku mara rai nga, gade ram ma mi anhte matut mahkai nga ga ai kun? Anhte Karai Kasang a kasha ni re. Kawa hte kasha ni galoi mung matut mahkai zawn, anhte kamsham wa Karai Kasang hte dai ni anhte galoi mung matut mahkai rai ra nga ai. Karai Kasang dai ni anhte hpe lam amyu myu hku na, anhte a prat hkrun lam hpe shading sharai, sharin achyin ya nga ai. Karai Kasang n tsawra yang n sharin ai, tsawra ai ni hpe shi sharin ai. Hpa majaw, jaw ai lam de du wa lu na matu, shi a mungga lam de du wa lu na matu sharin shaga ai. Dai zawn zawn, dai ni anhte kawa ni kadai hpe sharin na? Anhte a kasha ni hpe sharin ra ai. Hpa majaw, Karai Kasang a na sadi hte e shaman jaw da ya nga ai chyeju kumhpa a majaw, myu a nli dung hkam la lu sai ni re majaw, tinang gaw, tinang a kasha shawng hta e wa magang sai ni, lai wa sai ni re. Dai majaw, anhte kasha ni hpe anhte n sharin yang kadai sharin na? Galoi sharin na? Tara jahku galoi mung anhte na nga sai, lai wa sai, ma masat laban kaw mung anhte na la lu sai hku re. Tara jahprang laika daw kaba 6 daw kaji 7 hta e, ga ndai na nsha ni hpe nang sharin achyin ya nga lu na rai ndai, nta e dung nga let mung, lam e hkawm sa let mung, taw nga rawt wa let mung, ga dai a tsun nga lu na rai ndai. Galoi rai timung, jahpring e rawt wa yang she, jahpring e rawt wa yang she, n re ai. Gara shara gaw rai timung, nang hkawm sa let rai timung, Karai Kasang sharin ai ga hpe matut na, Karai Kasang mungga hpe sharin na, kasha ni hpe sharin na, ndai rai nga ai. Hpa hpe sharin na, Karai Kasang Yehowa hpe, na a myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte, n-gun lagaw mahkra hte, tsawra nga u, ngu ai. Ndai ga hpe, Karai Kasang hpe tsawra na, n-gup aga hte sha n re, myit masin kraw lawang hkumhkrang mahkra hte tsawra lu na matu, sharin ya ra ai. Loi ai n re, tsawra ai ngu ai. N-gup hta sha tsun n ngut ai. Kaja wa nan myit masin kraw kata kaw na nan tsawra na ahkyak nga ai. Dai majaw dai ni anhte hpe hpan da Karai Kasang hpe myit kraw lawang mahkra hte tsawra lu na matu, anhte a kashu kasha ni hpe sharin na, matsun na, ahkyak gaw, lit madung gaw kawa ni hta rai nga ai. Kaji, hpa majaw sharin ra ai? Ga Shagawp laika 22:6 hta e, ma kaji hpe shi hkan mai ai lam hta sharin u, shing rai yang, dingla wa yang, dingla n yit na ra ai. Hpa majaw sharin na? Asak kaba wa shaloi, lam n yit na matu, Karai Kasang a mungga hte nhtan shai ai lam de n du wa na matu, lam n shayi n shang na matu, naw kaji nga aten kaw na anhte sharin ya ra ai. Kaji aten kaw na n sharin yang, shawng de hpa baw byin wa na? Mi, anhte nawku lamang npawt daw de, hpa wa n-ga de, anhte du wa jang shakri hkawn jawng, sakse hkam lai wa sai. Kaji shaloi gara hku sharin ai majaw, kaba shaloi gara hku rai wa, law law sakse hkam sai, kata lam tsun sai. Anhte kaji ai kaw na ma hpe aten jaw let sharin achyin ai ga gaw ma a bawnu gaw galoi mung masin ai. Dai majaw, asak kaba wa na, o, dingla wa, agut gu wa timung, lam n yit ai. Rai sa, rai yang, anhte mi daw kaji 5 kaw tsun ai hte maren, myit kraw lawang mahkra hte, myit masin mahkra hte e, Karai Kasang hpe tsawra lu na matu, anhte ma ni hpe sharin ai. Rai yang, rai timung, nang kawa tai nga wa gaw taw, Karai Kasang hpe kaja wa nan myit masin kraw lawang kaw na tsawra nga a ni? Karai Kasang hpe na a prat a daw jen shara mi kaw sha mi nang tawn da nga a ni? Karai Kasang hpe tinang gaw n tsun dan, n tsawra na e, mai kaja ngu na gaw asak n hkrung dan na me, gara hku rai na kasi kaja n madun dan na me, sharin yang gaw, kasha ni gara hku na hkan nang na? Anhte mahkawn maisau ni kawpi sa galaw shaloi, origin hkrak ai shaloi she, asan re ai kawpi pru wa ai re. Origin hkrak ai amut amat re sa galaw dat yang, amut amat re sha bai pru wa ai. Origin hkrak yang she, myit bai kawpi pru wa maisau hkrak hkrak rai nga ai. Dai majaw, anhte sharin ya, anhte kawa ni nan kasi kaja tai lu, ngai gaw n dang sharin ai, ngai gaw aten lu ai, n re ai. Karai Kasang nang hpe kawa aya jaw da, majoi jaw da, n re ai. Lit hpe mung gun hpai ra ai, dai hpe anhte dum ra ai. Nawku jawng de woi sa sai, ma yan nu hpe nawku jawng de woi sa sai. Galoi mung nawku hpung lam hta shanglawm shangun sai ngu nna hte n ngut ai. Tinang a kasha shawng lam prat ting hpe e, Karai Kasang a mungga hte e hkawm sa lu na matu, Karai Kasang hte e shanhte hpe matut mahkai dat ya na matu, lit kaba kawa ni kaw nga ai. Ndai hpe e anhte kawa na ni dum ra nga ga ai. Anhte kaji shaloi Myen asuya jawng lung wa ten hta, အစကောင်းမှ အနှောင်းသေချာမည် nga ga shagawp ga yan langai mi anhte sharin ga ai. Npawt kaw n kaja yang, o, lai mat wa shaloi n kaja ai. O, npawt kaw e atsawm hkrak hkrak galaw da yang gaw, o, gade shaning na wa tim, gade aten lai wa tim, hkrak hkrak jan nna rai nga ai. Dai majaw gaw, tsawra ai wa ni, anhte a kasha ni hpe sha n-ga na, anhte a ninglung ningkau jan ni hpe mungga hte woi awn lu ai kawa ni byin tai ai wa re, anhte chyeju lu re. Hta sha nga na kawa ngu ni gaw dinghku ting a ahkying dik ai shinggyim masha, hkungga dik ai shinggyim masha langai rai nga ai. Wan leng maw daw, wan leng maw gara de nga yang, n mai dai hku hkan nang na re. Anhte kawa ni gara hku asak hkrung dan yang, anhte a hpang kaw na ni dai hku asak hkrung wa na re. Ngai lai wa sai shaning ni hta e, ngai magam gun lai wa sai shara ni hta, ma ni hpa baw shingjawng hkat na ta, ngai ndai ga shadawn kabat hkring ngai tsun ai. Shingjawng na hpa n lu ai, nye wa gaw sa ndai ram lu lu, ana wa sa sha chye lu, nye wa salit du hkra pyi chye paw ai yaw, gade lu lu ai, maleng gade lu lu ai, ma ni dai hku shingjawng hkat ai, ma shadet mu chyu ma ni re. Rai timung, shi a man hta e, kawa hpa baw galaw dan ai hpe mu ai majaw, jawng kaw dai lam sha sa tsun ai. Dinghku langai mi gaw, kawa ma hkan nu hpe tawn kau da ai. Kaga num hte rai mat ai. Madu jan ma hkan nu ni myit mada let a la ai, shaning na na n du wa ai. Myit kaw n pyaw mat ai, yawn mat ai, myit machyi ai maga de gale mat ai. Jawng hkan e, rung hkan e ra wa yang, kawa a mying nga gaw e, Koi Lun ngu na ka da ai. Si sai, ngu na ka da ai. Hpa majaw, anhte a dinghku a baw rai nga kawa wa, asak hkrung ai lam hta ning ra mat ai majaw, anhte hpang hkan nang ai ningrum ningtau jan ni, kasha ni, ndai hku rai mat ai. Lahkawng ngu na hta, ma ni hpe tsawra ai, tsawra ai, kadai mung tsawra ai, teng ai. Sharin achyin ai lam grai ahkyak ai. Tsawra ai ngu na n sharin na n mai shalai kau ai hku re. Gara hpe e tsawra na, shi ra ai hpe na hkan ya ai nga yang, tsawra ai de n du ai, shi a prat hpe dim kau ya ai, oh, sumhku de sa kau dat ai hte bung nga ai. Ma hpe tsawra ai rai yang, rit kawp tara hte hkra rai na, ma hpe e sharin achyin ra ai. Hkan nang hkan sa shangun ra ai. Ma ni shut ai lam ni galaw hkrup yang, majoi n mai dat da ai. Shanhte hpe e masha shawng kaw n re sha, nta kaw du shaloi, ma e, dai hku dai hku n re yaw, ndai hku she re yaw, atsawm mai sharin dan ra nga ai re. Dai shaloi nang n sharin kau dat yang, shi a shawng lam mahkra hta n byin ging na manghkang ni shi hkrum madu nga na re. Kaning rai lam mi myit hkrum hkra na gaw, anhte yawng shingran da chyalu re. Nang kaja wa tsawra ai teng yang, ma hpe sharin shaga u. Ndai gaw, jaw ai lam hpe du wa lu na matu re. Kawa aya mi lu soi lu nga na ma ni hpe hkrum mara abyen, hkrum mara kayat, hkrum mara matsa, hkrum mara tawn, n mai nga ai. Karai Kasang mung shi a kasha ni hpe tsawra ai majaw, lam magup hku na sharin shaga lai wa sai, sharin shaga nga ai. Tsawra ai majaw re, mi kalang tsun sai, jaw ai de du lu na matu re. Dai majaw, anhte kawa ni mung, anhte a ma ni hpe tsawra ai ngu na, ma ni a myit ra gaw, anhte, ya prat gaw, dai hku nga hte n mai ai. Anhte ni shi hpe e kayat ang yang, kayat hpa majaw kayat ai hpe tsun dan ra ai, sharin shaga ra ai re. Ma ni hpe sharin shaga shaloi, ana lu ai masha, arawng aya hpa wa lu ai masha zawn rai n re ai sha, kaja wa tsawra myit hte, rit kawp hte, tara jahkrat nna, anhte shanhte hpe tsun dan, hkai dan, up hkang lam dan ra nga hku re. Hkawn masum ngu na hta e, tsawra ai wa ni, na a ningrum ningtau jan hpe e, hkungga tsawra nga u. Ehpesu ni kaw shangun dat ai laika, daw kaba 5, daw kaji 25 hta e, La ni e, Hkristu gaw dai mung hpe tsawra nna, shi mung hpe nan de a matu ap kau ya wu ai hte maren, nanhte a madu jan ni hpe tsawra nga mu. Tsawra nga mu. Karai Kasang anhte langai hkrai hpe tsawra ai. Tsawra ai majaw shi a kasha shingtai Yesu Hkristu hpe jaw ai. Dai zawn Yesu Hkristu anhte yawng hpe tsawra ai. Tsawra ai majaw wudang ntsa kaw e shi si hkam ai nga sai. Yesu Hkristu anhte nawku hpung hpe tsawra ai. Tsawra ai majaw shi a prat, shi a asak hpe jaw lai wa sai. Ning rai tsawra myit hte anhte kawa ni kadai dai hpe tsawra nna, grai hkawn e, nang hpe grai tsawra ai law, na a prat hpe ngai lit la mayu ai, grai tsaw ai, grai ra ai nga na mi, Karai man masha man hkungran ga shaga la da sai. Wa na a lungdun hkungdau jan hpe ning re ai tsawra myit hte tsawra ai nga ai hku re. Tsawra ai gaw kaning san re gaw hpe anhte lai wa sai ten ni hta law law tsun lai wa sai. Korinhtu ni gaw shangun dat ai laika langai, daw kaba 13 daw kaji 4 kaw na 7, tsawra ai myit gaw galu kaba ai, sagu shingdi ai, anhte grai na mat sai, alu lu yaw hku taw sai. Dai zawn tsawra ai. Ngai gade hte hpyi ga ai re gaw, dai hpe na ngai bai sai, ngai kam ai hku shangun sha na, ngai kam ai, ngai hpyi ma ngai ga, n mai ai. Nang grai tsawra ai, na a lungdun hkungdau jan hpe, Karai man masha man ga shaga la da sai hte maren, si ten du hkra, machyi tim, mai tim, kaja tim, kaja tim, daw tim hte tim tsawra nga na ngu ai ga sadi hta na, ga shaga ngu ai, dai hpe galoi mung dum let, anhte a ningrum ningdau jan hpe tsawra hkungga nga na re. Dai majaw, tsawra ai nu wa, kawa ni, hka ngu ai gaw, tsaw ai kaw na nem ai de i, re yu wa zawn, kawa ngu ni gaw kashu kasha ni a ntsa, galoi mung, tsawra myit ginlen ya ai, ginlen ya na matu grai ahkyak nga ai hku re. Kawa ngu ni gaw dinghku hta e grai ahkyak ai. Kawa langai mi re ai, i. Hpa majaw, Shakawn Kungdawn 128 gaw, ngai n hti sai. Shaman chyeju ginlen ya ai ni gaw, kawa ni re lam, anhte mu chye lu ga ai re. Kawa langai a sak hkrung lam gaw, tinang a ningrum ningdau jan, tinang a kashu kasha ni a ntsa, matut manoi shaman chyeju ginlen wa shangun nga ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra ai kawa gaw, asak galu ai chyeju re ai, nga na, ndai Shakawn Kungdawn 128 gaw lawm ai re, nta gaw bai wa hti la ga. Tsawra ai wa ni, kawa ngu ni gaw, lungrawk zawn rai nna, anhte kasha ni ningrum ningdau jan ni a kamhpa shara, shinggyim shara rai nga ai. Anhte kasha ni a kamhpa shara rai nga ai. Dinghku yawng hpe e karum madi shayaw ai bau maka kawa rai nga ai. Anhte ningrum ningdau jan ni, kashu kasha ni, hkrit hkungga tsawra ai kawa rai nga ai. Dingman kangka sadi sahka rawng ai kawa ngu ai rai nga ai. Dai majaw gaw, kawa ngu ai ni tsun lai sai hte maren, byin mayu na, byin wa n re, tai mayu shagu n mai tai ai. Karai Kasang jaw ya ai shaman chyeju kumhpa laksan re ai. Nang hpe kawa ngu na aya jaw nga ai re. Karai Kasang jaw ai aya gun hpai sai hte maren, lu la sai hte maren, Karai Kasang jaw ai lit hpe mung nang gun hpai ra nna, jin jin rai nga ai. Dai majaw, kangka ai hte, kaja wa nan Karai Kasang jaw ai kawa ni tai sa wa ga, nu num, kanu num ni hpe, ningrum ningdau jan ni hpe mung, ga saw mayu ai. Ehpesu ni gaw shangun dat ai laika, daw kaba 5, daw kaji 22 kaw na, 24 lapran gaw e, lawm ai, e. Numsha ni e dai Madu hpe daw nga ai zawn, tinang madu wa a hkang ai hku hkan na mu, kaning rai nme law, Hkristu gaw dai hpung a baw rai nga ai zawn, dai madu wa mung madu jan a baw rai nga ai, Hkristu shi hkum nan dai hkumhkrang a hkye hkrang la ai Madu rai nga ai, nga nna ka da nga ai, tsawra ai ningrum ningdau jan ni hpe ga saw mayu ai. Ningrum ningdau jan ni madu wa hpe up sha na, ana madun sha na matu n re ai, galoi mung kajep taw na matu n re ai. Madu wa hpe, ningrum ningdau wa hpe hkungga let e, sadi dung ai hte maren, sadi dung ra nga ga ai hku re, shi hpe galoi mung hkungga tsawra nga ra ai hku re, sadi dung ra nga ai. Dai zawn zawn sha, ningrum ningdau wa mung, ningrum ningdau jan hpe, ngai ngu ai tingnyeng ai hte n re sha, shi hpe tsawra ra nga ai hku re. Langai hte langai shada da shinggyim shingkau rai nna, Madu Yesu Hkristu a matu asak hkrung na ndai she ahkyak ai. Ndai gaw e tsun da ai, madu wa hte madu jan a matut mahkai ai lam gaw, dai ni Madu Yesu Hkristu hte Madu Yesu Hkristu a nawku hpung a matut mahkai lam hpe e tsun mayu ai re. Ndai hpe anhte madu jan madu wa ni a nawn matsun lam, tsun shaga lam, matut mahkai lam hte anhte gaw htawk madun dat ra nga ai re. Kashu kasha tai nga ai ni hpe ga saw mayu ai. Kawa nga tim n nga tim, kaja tim n kaja tim, kawa gaw kawa sha re. Nye wa gaw n kaja de, kaja hpang myit re, n mai ngu ai. Kawa ngu ai nga majaw, nang, ngai ngu ai kasha pru wa re. Karai, dai majaw, kawa ngu hpe jaw ya ai Karai Kasang hpe chyeju dum ra nga ga ai hku re. Dinghku hta kawa kanu ni a ga hpe madat mara let asak hkrung ai shaloi, shaman chyeju law law lu ai, nga mu nga mai asak galu kaba ai, chyeju hkam la lu ai lam, Ehpesu ni a 9 e shangun dat ai laika daw kaba 6 daw kaji 1 hte 2 kaw e, anhte mu lu ai hku re. Daw, ndai kaw e, madat mara let, hkan nang hkan sa na matu, kanu kawa hpe hkungga la na matu lawm ai. Nang kanu kawa hpe hpaga masawng rai na tsun shaga na matu n lawm ai. Dai majaw, jahtum, kawa lu ai ni a matu sha n re, ningrum ningtau n lu mat sai, kawa n lu mat sai ni hpe mung, ga saw mayu ai, n-gun jaw mayu ai, kawa mung gade ram ahkyak ai. 68 lang na, Shakawn Kungdawn laika daw 5 kaw e, Karai Kasang gaw shi a chyoi pra ai shara hta e, jahkrai ma ni a kawa, gaida jan ni a jeyang ai wa rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang jaw ya ai kawa n nga sai dinghku hta na, gaida jan ni hte e, kashu kasha ni a matu n-gun jaw mayu ai. Karai Kasang gaw anhte shinggyim kawa n lu mat sai rai tim, anhte a prat htup de du hkra, anhte a kawa shi re ai. Shi galoi mung, shi gaw e kamhpa nga u, shi hte galoi mung matut mahkai nga u, shi galoi mung anhte a prat hpe e lam woi ningshawng tai ya nga na re ngu hpe, anhte chye na da ra nga ga ai. Ndai hpe n-gun jaw mayu ai re. Chyum daw lahkawng hpe hti nna, dai ni na kawa masat laban mungga hpe ndim da mayu ai re. N hti shi yang, Wa ngu ai ni, Karai Kasang jaw ai Wa ngu ai re. Anhte kasha ni, anhte wa ni gaw Karai Kasang jaw ai wa ni rai nga ai, dai hpe galoi mung dum ga. Dinghpring ai wa gaw, tinang a tengman ai lam hta hkan hkawm ai majaw, shi a kashu kasha ni a lu ma ai. Ga Shagawp laika daw kaba 20 daw kaji 7. Dinghpring ai wa gaw, tinang a tengman ai lam hta hkan hkawm ai majaw, shi a kashu kasha ni a lu ma ai. Dinghpring ai wa a kawa gaw, grai kabu gara na ra ai. Hpaji rawng ai kasha hpe shaprat ai wa gaw, shi hta sharawng awng na ra ai. Ga Shagawp laika daw kaba 23, daw kaji 24, dinghpring ai wa a kawa gaw, grai kabu gara na ra ai. Hpaji rawng ai kasha hpe shaprat ai wa gaw, shi hta sharawng awng na ra ai. Akyu hpyi ga, Karai Kasang Wa, anhte hpe e, Wa ngu na shaga na ahkaw ahkang jaw ya ai, Wa ngu ai, reng rawng dik htum ai, dinghku a baw tai ya na, dinghku a baw tai na lit hpe e gun hpai ya na, kawa ni hpe jaw da ya ai majaw, chyeju dum ai re. Dai ni, anhte Wunpawng Hkristan nawku hpung a kawa na ni hpe sha n rai, mungkan ting na kawa ni yawng hkra hte hpe Karai Kasang Wa shaman ya nga rit. Kaja wa nan tinang a dinghku, tinang a uhpung uhpawng, tinang a makau grup yin hta e, mai kaja dik ai hku na, kaja ai kasi ningli madun dan let, Karai Kasang a mungga hte hkrak tup rai nna, sa hkrung hkawm sa let, woi awn sa wa lu ai kawa ni tai wa lu mu ga. Kawa ni yawng hpe myit masin hkumhkrang wenyi, kabu gara hkam kaja simsa ai chyeju jaw ya nga rit. Na la lu ai mungga a majaw mung chyeju dum ai. Madat shalai kau ai n re ai sha, mungga hte bung pre ai hku nna, madu myit ra ai hte, madu a mungga hte maren, tatut hkrang shapraw let sa hkrung hkawm sa wa lu na chyeju mung, kawa la ni hpe sha n rai, anhte ngam nga ai ningrum ningtau jan kashu kasha ni yawng hkra hte mung shaman ya rit gaw, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta akyu hpyi ai Wa e. Amen.